Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Torki Allah yo Allah arsuku en anniyeeji moƴƴi. Yo arsuku en laɓɓinangol mo ɗee dewe meɗen. Torki Allah yo Allah arsuku en laɓɓinangol mo ɗee dewe men. En mbaɗu no satti. Cippiren e ɓerɗe meɗen nani. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. O goɗɗo landiɗo no fure lootirte. Fure no lootirte. Ko yon tigi waɗu tawo wudere, ma waanaare, ma daradeli hakkunde mum e fure on. Wona ɓortugol fure on accitira ni. Ma hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, o waɗa ɗon ko tekki, o agga ɗon ko tekki. O waɗa ganji ka juuɗe makko, ma o taara linsere. O loota ka soɓe ɗen yaltita ɗon hakkunde wuddu ndun e koppi mayɗo on. To o gayni ɗun ɗon, o salliga mo wano fure salligirta, wano neɗɗo salligorta julde non. Jooni, o sooɗa mo, o wuyɓa mo, so waɗi ndiyan nani, o woña, ɗan hibba. O waɗa ndiyan ni kadi, o woña. O loota yeeso ngon, o loota juuɗe ɗen, maska hoore nden, maska noppi ɗin, loota koyɗe ɗen. O tuma non, o mbelndinira mo ka senngo nano. O ƴetta ndiyan ɗan, o hibba ɗan no moƴƴi ka o waɗa ndiyan aranan ɗan, o waɗa ɗan sidiri, jaaɓe. Haa ko jaaɓe kan o fofa, o waɗa e ndiyan ɗan. O lootira mo ɗun ɗon, ngon senngo ɗon haa o gayna. O loota nde arande nden, o waɗi jaaɓe on, o yilto kadi o hibba ndiyan laaɓuɗan pos, ɓen alma'ul qarah, ndiyan laaɓuɗan poy. O loota ɗon kadi haa hewta no moƴƴi, waɗa laabi tati. O yiltira mo non kadi ka senngo, o waltora ka senngo ñaamo, fii yo senngo nano ngon hetto. Ɗon kadi o gerda wano non. So gayni non no fes, on tuma to o ajjintinna mo. O waɗa serviette, o pompa ndiyan ɗan, o itta haa o gayna, on tuma to si kasange on taare. Ko nii fure moƴƴi lootirgol, no sella joɗɗingol mo. Kono joɗɗingol ngol no hulɓini, no waawi o yana, waawi hara kadi no hulɓini, ko ani si fure no jooɗi haray no hulɓini ɓuri ka waali ɗon. Ko nii fure lootirte. Wonde on tigi anniyoto non ko fure woni lootude. Landi kono ñaawre fembugol waare. En jaabike ɗum ɗo, mi anndaa non si hari o alaa ɗon on tumaati. Fembugol waare no harmi. Wallahi, fembugol waare no harmi few. Maadaama on tigi kambiranaaka sokegol, maa piyegol, maa lettegol, maa tampinegol. No waɗi leyɗe goo, leyɗe wi'eɗe ko julɓe. Nde so saccitugol waare, fayda. Woɓɓe goo. Maa, to kaasi on tigi accita e waare, ɗo haray mo faamondiri sécurité on. Kono si tawii naa ɗum, accitugol waare, ko waɗɗii ɗum. Fembugol nde no harmi. Hono cippuɗen si wi'uɗen ɗum? Ko e maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O maaki, "Qassu ash-shawariba wa afu luha." Riwaaya wi, "Waffiru luha wa khaliful yahuda." Nelaaɗo maaki, mekee ɗi sunsungooji ɗoo. Acciton bayɗen, terte. Terteeɗe ne njanɗa. Nelaaɗo maaki en terto bayɗe ne njanɗa. A ƴetti lancette a rewi e muɗum ma mekekke. Hara lundike mo ka. Nelaaɗo maaki ya terto. A wi o, a ittay, a itti, a lundike. Jento ko Allah wi ma sa lundike Nelaaɗo. "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Yo rento dey, ɓee ɓe no lundoo Nelaaɗo. Yo ɓe rento, yo ɓe wattane dey. Wota fitna heɓu ɓe, maa lette muusude. Goɗɗo yo jibinana boobo, alkamisa jemma no weetude juma. Maanaa ko juma wonta goo. Mawɓe ɓen, mawɓe makko ɓen holliti jamaa on wonde ko e juma woni innde boobo. Maanaa ñande jeetati. Ko honno o gerdata? Ko foti ɓe faaminde, ɓay si ko ka mazhab Imam Malik, e riwaaya mo luutondiraaka, si tawii on tigi ko jemma jibiniraa, ngal ñallal aroowal ɗum ngal wonta go'o. Ɗon haray ko hanki on wonata jeɗɗi. Mi maanaa ɗon jooni si wi'aama juma go'o, Ko alkamisa wonta jeɗɗi. Ɗum ɗoo fof no fottani non, karamokooɓe ɓen fof, ka fuɗɗi haa ka hatti. Maalikiyankooɓe ɓen, ko ɓe inni, si tawii o jibiniraama ñalorma, laa yu'addu yawma wilaadatihi. Si tawii o jibinaama ñalorma, ɓay hara jemma on fof feƴƴi e yoga e ñalorma on, ngal ñallal bee ko lutti ɗon kon kontataake, ko waɗi ko lutti ɗon kon no fanɗi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon feƴƴi e nder 24 heures, so tawii jooni wano 16 heures tan feƴƴi, tawi ko lutti ko 8 heures de temps, on 8 heures de temps non kontataake, parce que ko fanɗi kon jokkay ko njandi kon, naa ko njandi kon jokkata ko fanɗi kon. Kono enen, tun ɓay wi'aama jooni ko jeetati, kontaama jooni ko jeetati, ko jeetati. Wonaa jeetati de, ay maleyka ɓe ko ɓe inni ko jeɗɗi. Ko yawma saabi'ihi. Ɓe inni kono laa yu'addu yawma alladhi wulida fihi. Si ko ñalorma o jibinaa, ngal ñallal ɗon, si ko ñalorma o jibinaa, ngal ñallal ɗon kontataake. Amma si ko jemma, ngal kontete. Wala kullin kono ɗoo, si tawii ɓe wii ko ɗum, wala kaane, ɓe waɗi ñande jeetati. Kono on dema kadi, so o waɗi ñande jeetati, haray ko huunde harmunde, o waɗi ko tawata no bonna diina. No dagi. Kono non ko ɗum ɗaa ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni ko sunna on, ko ñande jeɗɗi on. Ko ɗum ko alkamisa hawroyta. Sonnaajo o wondi e moodi makko, moodi makko waɗa e shirku. Ɓe yahi haa ɓe haɓi. Sonnaajo on inni, si tawii a accataa shirku, en sertay few. No nandi e sonnaajo lanndiro lan on, o wi'i moodi makko on waɗay piiji hawniiɗi. O ɓortoto laaɓa pos, o juula. O fewta hirnaange kadi o juula. Bon, wonde o huɓɓa buusiiji jeɗɗi. Waɗa piiji jeɗɗiiji jeɗɗi, piiji ŋalawji, o ƴetta ko sifaniimi kon ko piiji hulɓiniiɗi, jidarankuuji hulɓiniiɗi. Ka raɓɓi ɗon, jiwo on wi'i tigi on, e o alhaali ɗo en wondataa few. Awa, wonde, yani, nde mo looto nasi kadi o ɓorto haa laaɓa. Nde o daro, wonde mi anndaa ko e hoore honɗum o darotoo ɗum. Yani piiji ko mi anndino ɗin ɗon wo ko waɗa ɓe barhuutuuji moolanaaɗi yaltinayɗi diina few. Tawa ɓe juulataa fes ko ɓen mi anndunoo no waɗa sifa ɗin. On debbo on inni mo tigi tigi on, o alhaali ɗo en waawataa wondugol few, puisque oɗo shirku, shirku mawɗo. Anndi, tawi gorko on no yiɗi mo. O acciti. Jooni o addataa ɗum ka suudu o waɗa. O wi'i o acci. Kono debbo on haa jooni no hutiti, himo yahude ka karamokooɓe ɓen. Kono non o alaa yiirude mo ɗum ɗon hannde kadi. Si tawii ko non wa'i, ɗo e o yiirude mo tawa, ɓe waawi wondude. Si tawii non o accaali waɗugol ɗin ɗon shirkuuji moolanaaɗi, haray ko yo debbo on sorto hoore muɗum, sorto juuɗe makko. Sellataa ka wonda e on ɗon. Tawi jooni hara ko wano winndugol tun lekki hijaabu, hara ko aayeeje Alqur'aana tun winndaa. Woni o waɗa ɗum e talkuru, maa o waɗu nasi. Oɗo shirku, wonaa shirku njano njano yaltinoowo on. Si tawii goɗɗum ngo jillaaka nder ton. Ɗon haray no himo waawi muññodude e ɗum ɗon. Kono so tawii woni ɗiɗa jidaraakuuji, puisque ɗum ɗon ko seytaaneeji moolanaaɗi ɗin, jinnaaji keeferi e dundarankooji ɗin, ko ɗin yamirta ɗin piiji. Yo on tigi ɓorto haa o laaɓa, o fewta hirnaange, o juula, ɗum ko keeferaagal. Allahu musta'an. Ko honɗum woni distance hakkunde almaaɗo on e almaami makko on, hakkunde maɓɓe ko honto wonata? Happaaka. Kono non aada no yaari si tawii, yani, wonaa e wonu tawa ɓaawo ɓaawo jon reena almaami. Wonaa non. Ko anndaa kon, won saffuwol gooto wonta hakkunde maɓɓe. Wonaa yo ɓe wirnondir. Wonaa yo wonu gaɗa e gaanin. Ko ɗum woni ko haani kon. Kono hay ɗum si tawii haray mo reeni mo, hay si no woɗɗude si mo reeni mo, julde no sella. Hay si tawii jooni almaami mo no yeeso ɗo, tawa enen eɗen ga, kono ne reeni almaami. No sella ka juulen. Juulen ɓaawo makko. Wonugol ka ɓaawo juulirde, hara almaami no ka nder juulirde, si tawii juulirde nden heewi few, few, few. Wonugol ka ɓaawo juulirde no sella. No dagii, sallallahu alaihi wasallam, maa kono juulirde makko nden, hay si nde hewtoyi Sanaa, haray no waawa juuleede. Annda si hewtoyi Sanaa, haray wonooɓe toon e toon ɓe reena almaami. Kono si no tokkondiri haa hewtoyi toon, haray no dagii. Ko sonnaajo e moodi muuɗum, ɓe wondi haa ɓe jiidodi, kono feppugol alaa. Gorko on accidi sonnaajo on e geɗalɓe ɓen. Ko sonnaajo on woni e yangurde e maɓɓe. Jooni non ɓe seedi. Bi ɓe seedi wo timmi duuɓi 9. Gorko on kipaa fii ɓiɓɓe ɓen few. Hakkitaaka ko debbo on woni e ne'ude. Jooni non, jiwo goo njanɗii e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fewndike reseede. Ko onon baabiraawo on heɓike faalaaɓe resude jiwo on, kono baabiraawo on o okkitirtaa few. O tefa o yeyna. Honno debbo on watta? O mo tori en tawa en torano mo Alla, yo Alla okkor mo gorko moƴƴo. Alla okkor mo gorko moƴƴo. Jooni no o watta, yo o ndaaru e gorol ngol, e gorol oo jiwo. Woni ko bappa makko, woni ko ben makko mawɗo, woni ko ɓiɗɗo bappa makko, woni ko ɓii baaba gooto makko, no woniri woo, no woniri. E nder gorol ngol, on ɗon okkitira si tawii ɓe yi'ii faalaaɗo. Si o heɓaali few, yimɓe ɓen yeetike ben jiwo on yo o okkitir, o okkitiraali few, no sella laamu ngun ka okkitira. Hara yo yahu o yeeto laamu ngun ka tribunal. Kamɓe, si tawii faalaaɗo heɓike, ɓe immo ɓe yaha, ɓe yaada e seedeeɓe, e laamu ngun okkitira, mariage winde hara e lanni hara no dagi hakkunde maɓɓe. Kono o eto taw etorte ɗen fof taw no faamodira e gorol e jiwo on. Ko sonnaajo jomba dewgal sunna e farilla. O wondi e on gorko ɗon haa ɓe jiidori. Kono o murti, o sorti e juuɗe on ɗon few. O jokki gorko janano, o yaadi e on ɗon. O wondi e on ɗon. Ɓe jokki ɗon golle bonɗe haa debbo on maayi e nder ɗum. Timmoode bonde honno? Allah dandu en. Ono ko honno woni ñaawoore wona juulugol on e waɗangol mo sadaka? No sella juulugol mo, ma ko o julɗo, julɗo yulɗo. Anndi ko julɓe e ƴulɓe e yulɓe. Ɗo ko yulɗo. Kono non himo ka nder Lislaam. Si tawi hari mo juula, haray juulete, kono non na yimɓe moƴƴuɓe ɓe juulata mo. Ani yimɓe wi'eteeɓe almaamiɓe kummaluuɓe, na imaamɓe Faysal few. Ndaare tun almaamiɓe, hayde ko yette sooɓe ɓe inna ɓe ɗo. Hono ekkite ɗon. Ɓe ekkito. Goɗɗo lanndi o ko honɗun ñaawore sujuudu tilaawa e nder julde farilla. Ko sunna, no moƴƴi. Kono na farilla de, on ti no waawi feƴƴude. Ko on tun taw on ti ara haa ka aaya ka sujuudu on woni ɗon, o waɗa rukuu. No woodi woɓɓe goo almaamiiɓe ɓe, hiɓe hunji Qur'aana, kono ɓe faama moƴƴi fi ahkaamuuji ɗin. Ɓe aroya haa aayata sujuudu on ka woni ɗon net, ka sujjetee ɗon, ɓe waɗa rukuu. Allahu akbar. Jooni non, yahugol sujuudu tilaawa on ko Allahu akbar wi'etee. Yahugol ka rukuu ko Allahu akbar wi'etee. O inna Allahu akbar, o waɗa ka rukuu ɗo. An hunjiiɓe Qur'aana ɓe reena ɓen fof, fiitoyo ka leydi. Mo waawi feƴƴugol, kono non ko ɓuri moƴƴude ko on tigi sujju. Maalikankooɓe no jogii ɗon haala, si tawii wo jamaa on no ɗuuɗi, wota o sujju, fii wota o jiiɓu ɓe, ɓe ronka anndude, woɓɓe ɓen ton haray ɓe hunjaaki Qur'aana, ɓe anndaa ko honɗun sujjanaa, e ɓen, kamɓe, Allahu akbar, ɓe waɗa rukuu, tawa sujjanooma, ɓe ɗumanno, ɓe paniko. Kono o woye, sunna on accitirtaake fii on tigi jannga, on tigi faalaa yo janngu. Goɗɗo lanndi wo si tawii no sella ka goɗɗo ñawlo fii resugol ka jombere makko. Ii, yo ñawlo. Kono non wota o ñawlo o waɗa mbumbaayi. Yo ñawlo ko tawata feere alaa. Fitteŋe on, e conci seeɗa, e peera seeɗa, ɓeri ko o mari feere kon, hara na mantagol ñawlo waɗa himbiri giigiire, bonna jawle haa jooɗo non hara alaa ko yoɓira. Kono non beru obligatoire on ti no waawi ñawlaade, puisque dewgal ko tawata ko ko rerɗina e muɗum, haa si tawi on tigi anndi o waawataa hiwde hoore makko si wonaa o njombu, hara njombu ngon woni farilla e hoore makko. Naam. O ɓe lanndi si anniye on no wowlee. Janngi ɗum non ya jamaa. Hay kanko ka deftere o inni, "Allahumma nawaytu kaza." Allah mi anniyike huunde kaari. Wowlugol ɗum wowltaake few. Allah mi anniyike wowlugol huunde kaari. O way. Naam. Waɗugol huunde. An, yani, mi maana jooni ko woni anniye. Si tawi bimbi ɗa faala yaade Madina, ɗa jogii haajoyagol Madina. E ko yaa inno ɗo jooni awa. Allah mi anniyike bimbi mi yahay Madina, fii soodogol ton paɗe, ɗumanno, jonna ɓeyngu an ɗon mi ɗumanno. Allah mi anniyike yahugol ka butiki am. Ko non anniyorte? Woɓɓe lanndi wi'ugol Sayyidina Abubakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Ko, yani, kalima jarat fil alsina. Konngol dogungol tun ka ɗenɗe. Fii teddingol ɓe kono, yani, as-sayyidu ko kooho. Anndaa no ɓe ko ɓe koohooɓe. Laawol kisal ko laawol peewal e Fii kala Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhr. Ko min woni koohoo, ko mi koohoo ɓiɓɓe Aadama ɓen. La'alla accugol ɗon konngol haa wi'aade sayyiduna, no gasa ko ɗon ɓuri moƴƴude. Sabu na ka defte ɓooyuɗe, salafu saalih a yi'ataano ɓe wowla ɗum. Kono sakkiti gaanin ga jarat fil alsina, dogii ka ɗenɗe, hay woɓɓe goo winndi e defte sakkitira ɓe sayyidina kaza, sayyidina kaza, sayyidina kaza. La'alla accugol ngol ɗon ɓuri. Mo wari no hari no jogii aala. Kanko Warqa, o wari no aala, kono ko defandugol hoore makko. No mumi ɗum. O ya ari, no. وما حكم من قتل أو من قتل وبيده سيف كان يدافع به عن نفسه. Anngal no mumi. Yani waregol maa wargol goɗɗo hara ko fii defandugol hoore mum. No hatonjinta o annde oo mo o woni, oo mo o wari. Ataakunooɗo mo. Est-ce que hari mo jogii aala ko o warira? Sabu ɗoo ka wi'i, "إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار." Ɗoo ko si tawi mo bee, masalan, ɓe sonka tun, mo bee ƴetta kaaka. Goɗɗum wadda ɓe tun, wa ko jawdi maa, leydi maa, goɗɗum goo, ɓen fof, mo ɓe ƴetta kaafa, inna waray oya. Amma si goɗɗo ari attaquii ma, an ko a innocent jo, a miija a yaala, o ari fii hentagol, hettugol jawdi maa, maa violugol sonnaajo maa, maa ɓiɗɗo maa, maa sifa on ɗum ɗin piiji. O ari o faalan ma warde, himo jogii finkaari, maa mo jogii kaafa, a tawi de oɗo pellet, oɗo ko wargol ma o fondi. On gerdi ɗon haa an, Alla waɗi an a warii mo. Alla sallallahu alaihi wasallam maaki, oo ɗoo, so o warii ma an ko a yanɗo shahid, si a warii mo o ɓerdi. Hata, na yunde. Mi anndaa si ko ɗum o faandi. Kono na yanɗo e ma o warata mo de. Si on tigi ari kanko ko kamuy o ɗumanni, an ƴetta kaafa ɗon soppa mo inna ko a defanda e hoore ma. Ma ƴetta pistolet fella mo. O jogaaki hay huunde ko barminte, o jogaaki hay huunde. Ɗum non aray, ɗum non na gonga, a tewike a warii mo. No ko wargo tembete kontete. Juulugol ɓaawo almaami mo tawata so torike waɗi ruku on, haray ɗum man haray e noorol ngol, keeci ɗin ɗon haray joolol ngol no hayno seeɗa, ka ngol tubbi ɗon. Haray ko non e ñaawoore ɗon. Julde haray no selli, kono non no añaa. Neɗɗo no foti conci ɗi o ɓornotoo o juula ɗin, hara ko fanɗi woo ɓorde keeci ɗin heɓi wuddu ndun, hara ɗum ɗoo kan no buumiiye. Pantalonji ɗin tawi no ŋaɗi. Dolokke on yottaaki. So o ugginike, kumbe pooɗoto. Dolokke on yaha dow, ɗum man jolta ley. On haray moƴƴa. Kono non bonnataa julde nden. Awra gorko e woli ko hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. No yeddondira buse ɗen, est-ce que busal gorko ko awra kaa na awra? Yeddondal moolanaangal. Tawde